Hello, family members khan. Sobse age Isor ke bishi dhanyabad di ase, Isor pra bhal din, bhal homai khuli kena ami khan ke dia karne aji bi ahina log kuribole parishe, etu karne hi Isor ke bishi dhanyabad di ase. Ami biswas ase apni la family members khan bi sob bi bhal ase koina moi akha kuri ase, Isor pra apni khan sob laga opor te bi asis dangor thaka la hobole dibo de koina moi laga kotha etu apni khan ke janai di ase. Aji toh hoile toh dusra laga vlog bi nahoi, hoile bi moi nijor laga moso te hi ami la mon te ki, ami la bhabna tu ki ase, moi laga opinion loi kena hi ami khan ekjun ekjun share kuribole mon ase. Etu karne hi moi ekjun ekjun etu individual, etu para ena koishe, etu para ena koishe, enaka laga individual kun nai. Ami bi kobo aro ami bi ami nijor para bi moi bi moi ki koa ase, aro ami khan sob manu ke bi ekjun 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 encourage kuri dia ase de. Etu karne hi kun para bi moi la etu kotha huni kena hi mon bia napai dibi de koina hi moi apni khan ke age etu janai dia ase. Moi etu ami tu chutu channel ase, moi etu hoi etia tak toh hoile toh manu toh ami ke bia kotha nakoi, hoile bi moi bishi laga channel tu moi subscribe kurina aro moi etu sai thake, gana bi sai thake, jai kena hi alag alag sob jaga te moi etu sai de, aro tate moi etu sai aro manu para hi likhi kena thaka, comments di kena thaka, moi etu bishi etu puri kena jai de. Tate hi manu laga comments te bia bi bishi bia bia bi dikhi pai aro bhal bi dikhi pai. Etu karne ami la family members khan khula, YouTube khuli na thaka manu hoile bi, na thaka manu hoile bi, apni khan ke koi dibole mon thaka toh hoile toh, age moi ekta kotha koi dibole mon thaka toh, moi bishi jaga te tate manu laga video laga comments puri puri kena ja para hi moi dikhi pa para hi moi etu koi dibole mon ase de. Apni manu laga video sabi aro khushi napaishe koile toh eni nasabi na, eku nohoi. Aro apni jodi apni khushi paishe koile toh apni laga khali ekta ekjun ekjun dikha baji nohoile bi apni la ekta likha, apni la ekta comments hoile bi manu para etu la opor te manu ke encourage kurina, manu para etu la opor te aro bi khara hobole dibi. Moi etu kobole mon ase. Apni la chutu ekta kotha para hi manu la life khatam hoi jabo. Apni laga chutu ekta kotha para hi manu la life tani na Isor ke hali dibo. Enaka ase de. Etu karne moi tate thaki kena hi ami khan share kuribole mon thaki ase. Bishi jaga te moi kile koile etu dikhibole pai. Jodi apni khushi napai na thakishe koile toh eku nohoi, nasaibi na. Hoile khushi paishe koile apni manu ke aro bi bhal para apni la kotha toh bhal para manu ke encourage kuri dibi. Manu bi tate para bi bhal hoile bi bia hoile bi aro tate hi manu bi toh ki toh bhal ase bia ase manu bi tate toh jani kena hi aro age jabo. Apni la chutu ekta kotha para manu la gaon mosu bi bia kuri di ase. Apni la chutu ekta kotha para manu la atma bi jokhom kuri di ase. Tate apni ki pai ase? Apni eku napai toh. De, etu karne hi moi yate buhi na ami khan share kuribole mon thaka toh hoile toh, apni laga mon te, ami la mon te letera bhabna kure karne apni enaka ulai kena manu ke koi di ase toh. Etu karne ketia bi apni khushi napaishe koile nasabi, aro jodi apni khushi paishe koile manu khan ke encourage kuri dibi. Sobse apni Isor la age te blessing tu etu pabo de. Aro tate ekta, aro bi ekta, ajikali tu YouTube te bimar manu bishi thake, bimar manu bishi thake, aro tate ami khan tu jabo napare, aro ekjun ekjun jana jani nai, etu dunia tu hoile tu sob bi government job ase bi nohoi, kunba government job ase, kunba business ase, kunba tu hoile tu like mistri kam enaka hoile bi kuri kena hi alag alag laga pet pali ase. Etu karne moi tate ekta koi dibole mon thaka tu, ami khan jabo napare, jana modot kuribole napare, ami khan taka paisa para manu ke modot kuribole napare, enaka hoile bi apni nijor laga jaga te hoile bi manu ke jani bi najani bi Christian ekta ase toh. Etu karne nijor laga jaga te hoile bi apni suku para dikhishe koile manu ke encourage kuri dibi, prarthana te yad kuri dibi. Enaka la nohoi kena ami khan, ami la family members khan bishi jaga te manu para eman dukh para hi jai kena manu la kandi laga awaz, manu la mon dukh laga etu lona share kurina etu chiri te tu banai kena hi manu laga life tu save kuri thake. Ami khan nijor la jaga te bohi kena manu ke bhabna bia, mon gala ena hoina manu ke bia kotha koi dia laga. Manu mon tu bimar hona, mon tu shanti aram napai, etu opor te apni laga kotha, ami laga kotha para hi aro bi manu la mon tu aro jokhom kuri diye. Tate ki pai ase? Etu karne ami la family members khan bishi wala charity te hi. Manu para etu video banai na charity banai ase hoile bi tai nijor pocket money karne charity banai nai to. Tai nijor khai dibole karne tai charity banai nai to. Etu karne takhan bi takhan laga etu jun manu bimar ase, bimar wala khan para bi to takhan laga problem to koi kena hi charity banai. Aro takhan para bi family khan logo hi koi kena hi maaf mangi kena hi muru mangi, kandi kena bi mangi. Etu karne etu dunia tu sob bi thun manu nohoi to. Sob bi taka paisa thakia manu nohoi to. Etu karne hi ami khan dibole para manu khan to jitia manu khan para enaka aha laga homai te dibole para manu khan to 1 taka para hoile bi, manu khan channel dangor thaki khan to 1 taka, 1 taka, 1 taka para bi send kurile bi tate hoile bi jama hoise koile alop tu tala dawa pani ekta hoile bi lui kena hi khabo para laga tate bi ase. Etu karne hi jodi ami khan para dibo naparile bi kotha para hoile bi manu ke bhal para encourage kuri dibi aro nijor la jaga te hoile bi manu nimite prarthana kuri dibi. Ki jane, ami khan etia manu ke biya kotha koi ase, ami khan etia manu ke comments te biya dia ase. Kali apni la age te ki ahibo, apni bi najane. Ami la age te ki ahibo, ami bi najane. Apni la life, ami laga life, apni laga saas, ami laga saas, Jisu laga hath te ase to. Etu karne ketia bi manu laga comments te hi apni jodi apni khushi napaile apni nasai dibi na, manu ke biya kotha nakobi. Moi etu bishi jaga te moi etu puri kena ena moi khushi napa para moi etu apni khan ke koi dia ase. Apni para, apni ami ke modot kuribi, moi apni khan ke modot kuribo enaka. Manu to hoile to enaka modot baja kuri kena hi morom baji kuri kena agi jai to. Hoile bi bishi wala to ki jane, ami nishina Isor laga morom te thik thakibole napara, Isor ke bhoi nakura manu khan hi enaka biya comments di thake wala. Hoile bi ami laga bhabna tu Isor laga morom bujia khan, Isor laga girja bisaria manu, Isor laga kotha kha khan tu ketia bi enaka manu ke enaka biya kotha nakobo la. Etu karne hi ami khan enaka laga habit adat tu chari di kena hi ekjon para ekjon modot kuri kena hi aro bi age jaise koile tu bishi bhal hobo de koi kena hi etu apni khan ke koi dia ase, etu na apni khan ke share kuri dia ase. Enaka hoi kena hi ja bar bi moi kunba laga comments puri puri kena ja laga homai de. Manu tu kunba tu family laga bitor te bi problem thake. Hoi, manu tu hoile tu sob tu perfect nohoi. Ami bi ekta, moi bi galti tu thake, manu bi galti tu thake, etu dunia thaka tu hoile tu. Tu manu ke eman biya biya comments manu ke dia. Ai, ai, etu dunia te kiman, kinaka bi enaka bi likhibole pare na. Koi kena hi, ekjon laga comments hoile tu, etu moikhan laga brother ekjon ase, tai para ekta video banai kena thaka laga homai te. Ki jane tai video lo laga homai te, tai taila muk te eni kiba saman biya khai thakishe hola. Na tai bhal khai thakishe na biya khai thakishe, etu tu ki jane hoile bi tate la comments te hoile bi. Jodi etu brother para hi tai etu video banai kena hi tai taila life tu yate para hi enaka kuribole ase de, enaka biya laga rasta te, ena la homai te hi ekjon manu tu, aya, jodi apni tate enaka kuribole ase koile, age apni laga muk te tu shikar tu kha khatam hoise de, moribi de, suicide kuribi de. Je, manu ke encourage kuri dia laga nohoi, aro bi enaka kotha manu ke koi. Aro video tu ahibo aro bi, "Apni etia bi more nai. Apni etia bi jinda ase. Apni laga muk te kinaka enaka kotha ulabole pare?" Dear brother and sister, apni ke koi dibole mon ase. Etu enaka biya laga comments tu hoile tu bishi wala tu brother, moikhan la sister khan laga comments te iman enaka tu nadikhi de. Hoile bi brother khan laga comments apni khan para hi dia laga hi bishi manu mota la comments te enaka hi dikhi pai de. Etu karne morom para ena laga adat tu chari dibi. Ami khan enaka laga mon bukhi thakishe koile, Isor ketia bi ami khan laga opor te khushi napabo de. Ami khan etu dunia te thaka ketia bi mon shanti aram napabo de. Aji aro aji hoile bi kali hoile ami khan la age te ki ase najane tu. Etu karne hi ami khan etu para bi biya bi log kuribole pare. Etu karne hi ketia bi enaka biya laga bhabna mon te hi enaka laga adat tu loi kena age najabi de koina he. Moi etu loi kena he aji kiman jon para he YouTube cholai ase. Ami khan sob ke bishi kuri dia ase. Ekjon para ekjon ke modot kuri kena aro bi age jabo de koina he. Moi yate enaka koa laga humai te he apni khan ekdam khushi napai na thakishe naki? Apni khan la mon jokhom kuri dishe naki? Morom para he ami ke maaf kuri dibi. Aro ekta hoile bi, ai, etu hosa ase, enaka thakishe koile, ami khan mili kena he aro bi ekjon para duijon bhal, duijon para tinjon bhal, enaka ase. Etu para mili kena aro bi age ekjon ekjon ke modot kuri kena jabo de koina he moi laga kotha yate para he end kuri di ase. Aro moi next video te apni khan log kuribo. Amen.